Oj, Sepski. Klaus, podzielisz się amunicją? Nie no, mało mam. Uff. Kuchwa. Hopie. Powiem tak, jakbych miał, to bych dał, ale... No nie mogę. No. Ja Nie mam mogę. 0. Wiesz co, ja mam takiego cyla, że ja potrzebuję 100 przynajmniej. Spoko. Miłości Pozdrawiam Pana, gościa z Alzheimer. Wylew Pro, moja grupa na Steamie. O, to pozdrawiamy. Chyba, że tam są domki, próbujemy to lutować. Ja No, już jestem w domkach nie wiem. tutaj. No to jest Klausem zamiast tej. Sobie Co się amunicję stało? zorganizować. Spadochron komuś zlagowało? No Ej, zdarza to się spadło? tak, że się zawiesi. Jest spadochron. I se wisi. Trzeba by było zrobić test, przebrać się. No nie, no to byś musiał, wiesz co byś musiał, co pranka będziesz robił wigilijnego? I potem będziesz przy stole krzyczał, it's a prank, dude. Można by zrobić takie coś, tylko że pomyśl, że jak ty robisz pranka, to ty nie jesteś na wigilii swojej, nie? I po co, że tak powiem, przeszkadzać komuś innemu? Także materiał byłby ciekawy, ale Wigilia zdupiona. Wigilia zdupiona, no. To jak kto woli. No, jest to troszkę smutne, tym bardziej, że są osoby, które muszą pracować w Wigilię. I to nawet w takich, by się wydawało, byle jakich na byle jakich stanowiskach, typu Najczęściej na byle jakich się robi. stacja benzynowa, nie? Sklepy jakieś. Na stacji benzynowej są też sklepy całodobowe. Ale ja już Dało- nie mówię o pracy w Wigilii, bo to jest w miarę normalne, że w Wigilię się pracuje, powiedzmy tam skrócone godziny pracy są, nie? Tam No powiedzmy moja do dziewczyna pracuje od 8 do 15 Wigilii. No to do 15, tylko że jest taka sprawa, że jak do 15 pracujesz, to musisz mieć rodzinę, która już ci tą wigilię przygotuje. No właśnie. Nie? No bo jak przyjdziesz jako matka czy ojciec kuźwa Albo już o musisz mieć 15, przygotowane to wcześniej. zjecie chyba o 23. No na przykład No. ja mam dzień taksówkarza, wcześniej przynajmniej taksówkarza w zrobione. rodzinie, to oni jeżdżą święta, Sylwester, Boże Narodzenie, Wielkanoc, no nie ma zmiły. No, ale to jest tak, że jak my mówimy, dla nas to jest takie dziwne, bo my tak nie pracujemy, natomiast on już pracując kilka lat z rzędu, to już po prostu przywyknął do tego. Tak, A, no no to- dodatek ma A największy jeszcze jak ruch się Sylwestra, ucieszy, nie? jak się ucieszy, że w tym roku Nie mam no, wigilię wtedy w domu. tak, wtedy To tak. jest dla niego największy zarobek w Sylwestra, nie? Tak, tak. No dokładnie, Taksówkarz do tego dokładnie, inaczej dokładnie. podchodzi. A już, no oczywiście, ale my wiemy, że służba, szpital, policja i tak dalej, oczywiście, ale tutaj mówimy o takich, wiesz, no stacja benzynowa. Streamerzy Jakieś powinni sklepy. założyć związek zawodowy. I palić opony w Warszawie. Przecież to nawet Majdan licznice mają założyć. wolne. Wy tak daleko jesteście, ja sobie tu lutuję to miasto, no dobra. Lutuj. Czuję, że to ugramy, wiesz? O! Nie. Bo ugramy. A Mój ojciec w pogramy... Straży Granicznej miał koleje, o proszę. O, Ja lubię pociągi. Ja lubię jechać pociągiem. pociągiem. Bokul, ja mam na stacji benzynowej z 1 stycznia nockę. Ło, hopy. To 1 stycznia. trzymiemy kciuki za ciebie. Będziemy na Przynajmniej streamach buta cię będzie. pozdrawiać. O, A nie, mnie nie będzie 1 chyba. Czekajcie, który to jest? Ja wam powiem jak to który wygląda. to jest pierwszy? Który to jest? Chyba Ło, ale będziemy mieli długą przerwę od streamów, powiem wam, i od YouTube'ów. Będę musiał nawalić tych kurde materiałów. Święta po świętach. Bo jak ja planuję sobie, że nie będzie mnie 4 dni, O, rewir. To nie rewir. będzie mnie, Nie ma nie wyjścia. będzie mnie chyba od... Nie będzie mnie chyba od 30 do 3. Także, kurde, boję się, że mnie opuścicie. Jakie ja, Daszek, mam kody jutro rozdawać? Tak Co będzie. jutro jest? Czy będziecie czuwać, czy powiecie, że unsub, unfollow. To jest przecież... Boję się tego. 23. Kurde, najgorszy to jest styczeń, wam powiem, w takich biznesach związanych z reklamą, nie? To jest tragedia. Reklam, prawdopodobnie dla was to będzie fajnie, bo żadnych reklam nie będzie. Na Twitchu, nie wiem jak na Hitboxie, na YouTubie też chyba będzie mało reklam. Ale że dlaczego? Że...
Bo zawsze tak jest w styczniu, ponieważ to jest Aha, o początek to chodzi, roku, że reklamodawcy wykładają hajs na reklamy wielkie dopiero z się kuli zaczynają świąt. biznesy, tak, No, tak. no, Im tak się jest, tak kończy, jest. a styczeń w luty to jest taki początek roku, nie? Wiecie, jakieś biznesy, znaczy jakieś plany na cały rok dopiero są, nie ma jeszcze reklam i tak dalej. Unsub, unfollow. Życzę wesołych świąt. A życzę tobie także, Kubol. Ja na Karaiby jadę, nie, normalnie do Polski po prostu na Sylwestra. Tylko... Wow! LOL! 5% O życia! To było. Bombło. Bierę mnie. No, mnie też. No tego się nie To co, spodziewałem. uciekamy? No, ale, no, nie wiem, a my są dobrze tu czy nie? No, Auto nie oberwało za bardzo. troszkę. Nie za fest. Tak, gram z Tuskiem, no. A gdzie się wybierasz, Banko, na Sylwestra? To ci nie mogę tego powiedzieć Nie za możesz, bardzo, co? wiesz? Bo jeszcze Spoko. ktoś mi wyceluje rakietę w tym kierunku. Allah Akbar! Wyceluje petardę typu korsarz. Ale w Polsce, co? W Polsce. Czyli nie do Sosnowca, no. To już macie podpowiedź. Kurde, ja byłem kiedyś na tym Sylwestrze w Krakowie i to była patologia. A, takie w tam się Sylwestry na działo? mieście to jest zły Masakra. pomysł. Jest zimno. Ej, w ogóle Znaczy jedziemy, zimno? halo, no kurwa, co wy robicie? No to jedźcie. Znaczy, No, No. czemu nikt nie ma za kierowcę? czemu nikt nie siedział za kierowcą? No dobra, no to wsiadam. Kto kierowcą był? Ale w sumie przecież Ja się... Kto był kierowcą? Ja wsiadłem jako pasażer. nikt nie był kierowcą, puste miejsce było. Ja, no tośmy ogarnęli teraz. Dobra, a my w ogóle na G8 to musimy jechać no na północ. No to dobrze. A wy nie wiecie, że ja zginąłem w ogóle. Tak, wiemy, że zginąłeś, tylko najlepsze jest to, że ty wysiadłeś z auta, No tak, uciekałem od bomby i pod nią wpadłem. a myśmy nie dostali nawet za jeden. Nie, ja dostałem, ja pół HP mi Ja nic. zabrało, ale ja się Ja w nic nie tym... dostałem. Dobra, fajne te pociągi Nie wiem jak to się były. stało, że się... Ale ten Sylwester w Krakowie to była masakra. Wszędzie tutaj, wszędzie pijani ludzie. Dziękuję Dobrze, pięknie że za nie 3 złote. Maczety w Krakowie. Jak się szło po tych odnogach, Biją gdzie mnie są mocno te po rynki, głowie. nie? Jak są te odnogi do rynku, Maczety w tak Krakowie. szło jak po śmietniku, nie? Ej, gościu, Mam już choinkę. O, odpalę. Dobra, moi drodzy, co tu się stało? Pozdrowienia. Czekajcie, bo ja muszę to zrobić. Ty Pozdrowienia. jesteś ranny, Niklaus. nie. No to Okej. dobrze. Nie jestem, ej, ale zdupione jest... Czekaj, możemy się wymienić, mogę jajać. Czekaj, dupstro, zostajemy tutaj. Dobra. Czekajcie, co to był za donate, bo nie widziałem nawet. Pozdrowienia z Norwegii tam był donate. Czekaj, bo mi się Ej, nie, coś mam 100 zepsuło. HP, ja nie wiem o co to chodzi. Ale dziękuję bardzo, to był gruby donate. Pozdrawiam A gorąco. na pewno nie Jeszcze samo raz. miasto? Tam był Właśnie zrzut, mi się więc wydaje, dlatego. że nie. Tam był zrzut, a Czekajcie. myśmy się To wpierdzili. jest gra pełna niespodzianek. Bąkol, czekaj chwilkę. G? Okej, Dobrze, 12 bardzo dobrze. zostało. bo nie zauważyłem, Tak. jeszcze raz go wyświetlę. Czekajcie, Terror wysłał mi grubego donata SMS-owego. Terra. I to naprawdę gruby donate, bo to był 12 zł. Po odliczeniu prowizji. Holy shit. To jaki to był donate? To był przelewem chyba, moi 200 drodzy. zł. Terror 1505. Dziękuję bardzo gorąco. Gruby donate to był. Jaka to jest piosenka? To jest piosenka z filmu. Taki donate to jest, moi drodzy, Kabaret. moi drodzy. To zróbmy tak, bo prąd kosztuje, nie? Brakuje jeszcze jednego suba. I odpalamy choinkę dzisiaj znów. Mam choinkę. Także coż, Mikołaj, odpalimy ją. Odpalej. Ja mam takie małe coś, bo ja mam taką malutką choineczkę. Mam tutaj. choineczkę, ona O, sobie tu stoi. Ja już odpaliłem. Dobra, to Mikołaj, dobra, wygracie w H1, nie? To ja sobie No. na jakąś grę już zmienię. To ja No. wam dziękuję. A Pozdrawiam. to odwij się No, potem, na razie. czy a Dzięki. propos tych. To tak ja w końcu dopiero nie gdzieś wiem. za godzinę będę wiedział, to ci powiem, nie? Dobra, dobra. No na razie, bo... Dzięki Metalizer, dzięki za pozdrowienia, smacznej pizzy. Łoje, i tu mam takie coś. A, bo to Dawid taki jest. Na mnie ciśnie, a sam. Dobra, wyłączamy, bo mi szkoda baterii. Baterii!
Ale okulary wygrywają wszystko, także. Co wygrywa? Okulary. Hopie, to są magiczne brele, ściągają Ja pieniądze. jestem fanem. Muszę oblec, bo zbliżają się teraz ciężkie chwile. Zostało 8, moi drodzy. Świąteczny brel, oblecony. Jacques Brel. Jadymy. Strzałotem. Dymek? DJ, No, jak ty czujesz? Wygramy? zawsze. Wygramy, bo wygrać musimy. Volt ir den Czuję jak totalen zawsze, Krieg. wyjdzie też jak zawsze. Nie, tym razem nie, znaczy nie, zależy co masz na myśli przez jak zawsze. Może nie będę tego. To dalej może, jak ciągnął. masz głupio gadać, to nie gadaj. O, moi drodzy, ale się sypło donate'ów dzisiaj normalnie jak manna z nieba. Będzie na kepsa, co? Na święta. Na kiepsa na świecie. Kupia se karpia 12 za to. potrawa będzie na stole. Będzie jeszcze O kurde. być dobrze paczka. Paczka nad nami leci, nie? Niklaus, nie chciałbym cię martwić. To, tak? Szlachetna. Będziemy mieć zaraz ciepło. Gdzie ona jest? No, popatrz do góry. O, pieronie, lecymy. Stąd Ale piechty, lecimy? bez auta. Do paczki lecimy, bo Jolo. przed nami było 3 gości. W sensie, w stronę paczki? No, Damy tych sobie co ich radę. minęliśmy, nie? Damy sobie radę. Dobra. Poradzimy. Jezus Maria, mi chyba żołądek zaczął sam siebie trawić. Ja muszę, jak to skończymy, to ja kończę na razie, bo ja muszę coś zjeść. Tak, zamiast karpia będzie łosoś, tyle donate'ów dostałem. Żeby oby nie karaś. Wiecie jak to z karasiami. Leonki Jezu, sobie kupisz w zoologicznym. głupika se zjem. Cześć Flebis, cześć. W końcu znalazłem twojego streama, bo Bonkol nie chciał podać. A, bo wiecie jaki on jest. To jest taki synek właśnie. Patrzcie teraz, moi drodzy, patrzcie co będzie. Tu będzie teraz ciepło. Patrzcie nie? co Ja będzie, wtedy- dobra. Robimy będzie tak, ciepło. słuchaj. Ty No. patrzysz, czy nie strzelają, a ja Dobra. szabruję i uciekamy. Dobra. Patrz co będzie, ale to może to ciulnie. Patrz co... Tylko Je! kradnij od razu te rogi jelenia, bo one są najcenniejsze. A one Dobra, mi się... Szybko. Kurwa, dobra, pa, Dawaj. akcja, jest akcja. Moi drodzy, jest akcja, dzieje się. Szybko. Kradnij rogi jelenia. Trzymajcie kciuki, jeszcze szybko. Rogi jelenia, mam Jelenia. sam rogi jelenia. Dobra, Dobrze. wydupiamy! Snajpa była? Była Nazot! Nic nie było, gówno było, 2 Ja to plecaki, bardzo pompa i zostawiam. rogi. Aha. Wydupiamy, hopie, córek. Rogi to jest najlepsze, co można było wygrać. I mogliśmy Ja się już teraz je przyczaić mam w sumie na ten zawsze. rzut, nie? Tak. Mogliśmy się przyczaić. To jest najlepsze, to jest lepsze od wszystkich dropów, jakie miałem przez wszystkie Bomby, moje bomby lecą. mecze do grania w Łonego, w Grindowna. Nie masz tego Scarecrowa? Nie. O, Scarecrow też był na zawsze. Dobre, słuchajcie, rozstojmili. Pa, włazimy w te... Nie pierety. Czy my są dobrze? G7, dobrze. No tak, no nie, dobrze. Co to są te rogi? Te rogi idzie oblic na Gowa. A na co idzie oblic? Bo na... Na wojskowy. O, coś się tam ciora na SSR. SSE. Dobra, my cisza w eterze. Przy zrzucie się ciorają. Dobra, no spokojnie. My się podejdziemy do auta, jakby sobie będziemy wydupiać autem. I no one się kurzy i one je będą widzieć. Widzę teraz zrzut, ale nikogo tam nie ma. Tak, te rogi one zostają. One łostają na zowdy. Już mi się nie stracą. Aż mi brele zaparowały z wrażenia. Była akcja. Opie, akcjo, tym razem nie tragedio. Ło! Pa, Bomby, zostało bomby, 6, bomby. po 3 na łeba i my mamy to. Bomby. My się, jak normalnie, nie możemy się dać teraz zabić głupio, bo No. musimy to ugrać, musimy. Ej, w ogóle czekaj, bo my są na G7, to my byśmy mogli podejść na S... Na górę. Kurde, na górze będzie strefa. Yy, Ty gościu jest na SSW. SSW z góry schodzi, widzisz? Dobra, spoko, patrz, chodź tutaj za Widzisz mną. go? No widzę. Chodź My tam. sobie tak tutaj... Właśnie, chodź sam sobie wyjdziemy pod ta góra. Pod ten kopiec wyzwolenia On chyba do zrzutu schodzi. z piekar śląskich. Obejrzałem sobie tego lisa przed Ej, coś chwilą. tu jest. Co sobie obejrzałeś? Tu padł. Przemowę lisa. Aha. Ktoś tu z kałaszka I co powiesz? strzelał.
Ja Dobrze po- mówię. gdzieś się już to z tym widziałeś, zgadzam nie? Trochę. No tak, ale to retoryka, no. Zrobisz. Retoryka. Ej, ale my są tu tak źle, Tego jak kołaszka tylko strzela, można ty. być. Pa, Polecam. łazimy, zdobywamy Monte Cassino i zostało 4, po 2 na łeba. No, Powiem tego- tak, tamten też dobrze mówił. No, W sensie powiem szczerze, technicznie. nie powiem. technicznie, no. Źle to. A, tu siedział ten gościu. Co Pa, schodzi? pa, 3 zostało oprócz nas. Teraz Jest spokojnie. gościu na dole. To jest dobra. Nie, no nie wychylaj się Widzisz za go? fes. Widzę. Widział cię? Pa, 2 na 2, Dokładnie. 2 na 2, hopy, wygramy to. Moi drodzy, jak my to wygramy, to Ile to do nas donatujecie. podchodzi? To donaty Dużo, i zaspamowujecie czat. Robicie tam taki cały czas spam. Myślimy o innej osobie, Niklaus. Ale I Tak? teraz ja go widzę, on tu będzie nie podchodził za wiem. chwilę. Dobra, spokojnie, pa, jak on nam się tu wyłoni. W ogóle, pa, wycofmy się tu i się schowiemy. Tu jest taka blacha Wiesz co? fajna. On tam idzie. Idź za tą blachę, a ja tutaj pójdę dalej i ja tu będę patrzył, żeby nas ktoś z tyłu nie oblazł. Bo na przykład za nami jest auto. No a gościu... Ten gościu idzie od NE. No to jak wlezie, to krzycz i ciulomy w niego. Ja No nie wiem, czy ale- on widzi z ale- lewej, czy on widzi przede mną. nie? Pieremy jak głupki do niego, jak ino Dobra. się pojawi. Moi drodzy, czuję, że to tym razem może być to. Nie mówię, że to będzie to, bo mi potem będzie głupio. To kurde, lepiej jak ja go widziałem. No. Teraz... Za nami... LOL! Za nami spadł kład z góry. Ale gdzie ten gościu jest, ty? I wybuch. może oni nie są razem jednak. No mam taką nadzieję właśnie. No, nie wiem, czy to jest tak lepiej, jak jesteście 2 na 2. Ten samochód tam jeszcze jest, na S. No, wiem, ale on jest chyba pusty. Czy my tu będziemy... Tego gościa No, nie dobra, widzę. Nie patrzymy na razie na mapę. Nie widzę tego gościa i to mnie martwi. Kopie, spokojnie. Pa, jakie fligry Jest fligają. gościu na WSW. Blisko, daleko? WSW, popatrz. A, jest. czarny taki cygan. Widział nas, czy nie widział? Nie wiem. Dobra. Jeden został. Pa, hopie, wygromy I tam to. jest, czyli tam jest ten gościu. Jak To on zginął. zostajemy tu, czy O, lecimy jest, do jest, niego? jest, schodzi z górki. Tak? Dobra. Widzę go. To hopie, jak podejdzie, to WSW, ciulomy jak WSW. głupki. WSW Ja jest. z azbestu. Jaja z azbestu, nerwy ze stali. On go podszedł od pleców. Wiesz? My są duzi, a oni są mali. Od pleców go wziął. On nas chyba widział, mi się wydaje. To co, zostajemy tu, czy idziemy? Jest tam cały czas. WSW, patrz. Inne mi się zrymowało, powiem ci. No dobra, Jest tam już nie WSW, widzę godzę. mu, kurde, głowę mu widzę. Ej, my byśmy musieli przejść, my są w Ty, gazie. O kuźwa. I my Dobra. jesteśmy teraz naprzeciwko Apteka, niego, nie? po apteczce najpierw. Ty będzie zaraz do nas ciulał. Dobra, spokojnie, czekaj, bo tam on będzie, też nie wiem, czy on będzie chciał stać w gazie. Ale rymuje się z Macierewicz. Dobra, lecimy, patrz. Leć przed nami, leć wiesz, prawą to- stroną trochę, ja trochę Dobra. lewą. I robimy hopie takie klysce. Lecisz? Mhm. Dobra, wparzamy i eliminujemy. Wiesz, jest. Jest? Gdzie jest? Jest. Mamy to! Mamy Wygraliśmy! to! Woohoo! Moi państwo, szczęśliwe brele! Brawo! Niklaus i Paweł DJ! Łos dupili! Fajerwerki! Jeee! Wygrali!